Galing ka, Atinan. Butangan mama on. Balik mo na lang dito. Balik mo na. Kumakang plastic para diretso. Basahin mo, Ito na sa likod, lagay. Diyan, basahin mo na. Ikaw na, Angeline, basahin mo. Basahin mo. Yung may buhay ah. May buhay. Lola, from Ano? Ano yung isa? Ayun po, mayroon po. Basahin mo yung... Yan. to Lola, happy birthday and Merry Christmas Pinagsama. from Tama na, lala na. Daisy and Pia. Jojo. Tia. Okay. Buksan mo na lang. Hindi, sige sa kakikuan. Sige lang. Malamang yan, laulnan. Si DC? Kobre kama yan. Hindi na nabuksan na yun. Night gown yan. Night gown. Para lang. Eh, nga yung regalo kay Lola. Ay, Malamang night gown. Burger. pansit daw. Ayun na. Pachama. Nang kano. Antonsilio. Antonsilio. Magiming guy. Tanggalin mo muna yung Next. Pero yung hata mo na Hindi malayo. To Lola, happy birthday from Tita Romel. Tita Romel. Hey, Romel, laki ah. Ganda. Laki ah. Badil-badilan yan. Ano sila? Malamang to. Tama. Ayan. Kaya manika. Manika. Manika yan. Wow. Buksan mo na. Ganda. Ano yan? Ay, sorry yan. Ang display na lang. Wow. Parang bagong kasal naman tong ganito. Baka yung isa rice cooker yan. Wala. Baka may arinola pa dyan eh. Parang kinasal ah. Kita uno puta. Oh, ito. Arinola. Ano kaya yun? Oh, giswat. Hulaan kaya. Hindi na. Sabi, tanggalin niyo muna yung cake. Patingin ko damit yun. Hindi, sombrero. Sombrero. Ayan na, ipaano mo. Ayan. Ito nagsisunod mo, Ge. Ito na Ayan yan. Next. Ay, may pangabot. Walang pangalan eh. Ay, sinong taga-basa? Pag wala, pangalan ko babanggitin mo. Iabot mo. To Tita Mercy. Wala na yan. To o from? From Tita Mercy. Kanino yan? Kanino? Mercy. Kay Lola. Kanino? From From Lola. Hindi. Kanino nga? From Tita Oh, Mercy. kanino ibibigay? To? Durug-durug na yung cake. Ayun. Yan. Bigay mo. Ayan na. Ano Ano kaya yan? sombrero yan? Sombrero. Butangan. Hiccup? Buksan mo na. Hindi namin alam kung ano yan eh. Parang ayaw nila mukha. Buksan mo na. Marinola. Ay, ano? Kapihan. Pressure cooker. Pressure cooker. Ay, hindi. Sombrero yan. Sukat mo nga la. Sukol mo. Sombrero la. Ay, alam ko na to. Sukat mo. Sukat mo. Sombrero la. Wala sombrero. Sombrero. Sukat. Sukat. Sombrero yan la. Sombrero. Try daw. Try na. Tignan mo. Sombrero yan la. Oh, next. To Lola Gunin. Happy birthday. Ito rin, hindi rin to obvious, oh. See-through. Kanino? Ano yan? Ikaw mo pa. Mark? Hindi? Hindi, nympha yan. Nakakikon. Erning and nympha. Dapat doon na yung buksan. Erning and nympha. Dapat sa kabila yan. Dalawang party, ano ba? Erning and nympha. Nympha tsaka erning. Earning and nympha. Galing kay nanay, kay manay la. Hindi pa niya natatanggap. Ang hirap na, no? Pero alam yan eh. Nakaka-suspense naman yan. Ay, Kanino galing yan? nalaglag yung patak. Kanino? Yan, ibuka mula yan. yan. Wow. Sexy ah. Suot mo na lang. Suot mo. Ganito mo
Suot, nagubad pa mo, nagubad si Lola, nagubad yan. Meron pa. Parang manika. Ayan, ayan, ayan. Ayan pa. Ayun pa. Ayan, oh. Ayan, favorite. Color. Bagets na bagets, ang kulay. Sharing. Basahin mo din. To Tita Sharing lang. Bakit Tita Sharing meron dyan? Sharing. To Sherry from Tita Zenny. Ay, bakit? Birthday ba yun? Alam ko yan. Hindi, picture na, picture na. Picture ba? Picture. Ay, labas yung laman. Ah, ganun ba? Sa vivo. Okay. Okay. Kaya...